Minister President di Kòrsou, señor Ivar Asjes, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Irene Dick, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señora Susan Camelia Römer, Presidente di Parlamento di Kòrsou, señor Mike Franco, miembronan di Parlamento di Kòrsou, Ingeniero Dominico Felipe Don Martina i esposa. Miembronan di famia di señor Don Martina. De Venezuela, señor Tobias Carrero Nacar, presidente de Grupo Multinacional de Seguros, gran amigo de Don Martina i de Curaçao. Invitadonan, dama i kabayero, bon tardi. Awe Rijkseenheid Boulevard i Emancipatie Boulevard ta hala mara i bira un boulevard. E boulevard aki awor ta bai haña un kara. E ta bai haña karni i wesu. E ta bira konkreto. E ta bai haña nòmber di un luchadó ferviente pa dignidat humano i tambe pa emansipashon. Ku e nòmber nobo aki nos ta bai duna mas kontenido na e konsepto emansipashon. Bon biní na inougurashon di Emansipasi Boulevard Dominico F. Don Martina. Tambe un saludo special na Minister Whiteman. Pa duna inicio na e acto ceremonial, mi ta bini tur presente pa lanta para pa nos duna honor y respet na himno di Corsou. Teksto di Frater Radulphus, melodia di Frater Candidus Nouwens i areglo musikal ofisial di Errol El Toro Colina di felis memoria. E gran kantautor di renombre lokal, regional i internashonal Ced Ride lo interpretá Himno di Kòrsou ku kompañamentu musikal di Norman Moron riba synthesizer. Himno di Kòrsou. Lanta nos bos ban canta grandeza di Kòrsou. Kòrsou isla chikitu, baranka den laman. Kòrsou nos ta stima bo ariba tur nashon. Bo gloria nos ta kanta. Dienter nos corazon, nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe di logra den tur tempu victoria cu trabou. Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin. Kela hasi nos digno di ta yu di Kòrsou. Biba Kòrsou! Un aplauso, un aplauso pa Don. Konmoví pa e situashon di inhustisia sosial ku tabata reina na Kòrsou, kaminda Don Martina a eksperenshá e situashon aki personalmente, karakterisá entre otro pa diskriminashon rasial, patronahe polítiko, ignoransha, divishon, pobresa material i pobresa spiritual, Don Martina i diferente amigu kompatriota a funda riba seis di febrüari diesnuebe 71 Movementu Antia Nobo pa duna kontenido na prinsipionan hopi fundamental manera dignidat humano, hustisia sosial i solidaridat entre pueblonan. Nos ta kòrda ainda ta kla kla den nos memoria e jingle di Movemento Antia Nobo dje tempu ei ku ta bisa, Dignidat humano ta sentral. Hustisia sosial den tur libertat. Di pueblo pa pueblo solidaridat, prinsipionan masha fundamental. Mi ta pidi awor boso atencion pa Seth Wright. Compaña pa Norman Moron, Seth lo interpreta un pieza di su propio inspiracion, Bin, Bin, Bin. Mi ta dedica e pieza aki specialmente na Don, pasobra tempo cu e inspiracion aki a surgi tabata ta na e tempo caminda bo ta ta hot. Bin, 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 tene mi man. Bin, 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 bo ta mi ruman. Bin, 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 ban traha un pan. Bin, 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 pa no yora mañan. Ban den kasnan, ban den skolnan, ban riba tera, ban forma kadena, ban den hòfi, ban den kunuku, ban, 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 lanta nos tera. Bin, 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 bo mes ta bo mes. Bin, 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 no keda robes. Bin, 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 ban sera kabes. Bin, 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 pa no yora despues. Ban den Punda, den otra banda, ban den kaya, ban forma kadena, ban den gobierno, ban den komersio, ban, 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 lanta nos tera. Bin, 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 bin mira awor, bin celebra cosecha di tera. Bin, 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 biba feliz hunto y uní. Bou di nos bandera. Riba riba avenida Don Martina. Laga nos bin. Nos kantautor Seth Wright. Un mucha humilde di Banda Bou a bira Minister President di Antia. Pa bo mira kon kos a bai aki na Kòrsou i den Antia. Esaki sigur tabata un dje momentunan kulminante di e karera polítiko di Don Martina. Un karera polítiko 30 añ, fe shete un te ku 2002. Don Martina un polítiko respetá tantu pa amigu komo kontrinkante. El a traha semper pa alsa balor propio di e yu Kòrsou, alsa nivel di bida i di biba di e pueblo di Kòrsou, i bou di sirkunstanshanan sumamente difísil. Don Martina, un lider di puro sepa, un lider sepá, un di e poko polítikonan, si no ta e úniko, ku a haña meresidamente e denominashon di estadista, staatsman, Don Martina. Na kontinuashon, palabra di e persona ku a hasi e petishon na gobièrnu di Kòrsou pa nombra un kaya, den e kaso aki un bulevar, na Dominico Felipe Martina. Por favor pasa dilanti, Irvin Muriralam. Irvin Muriralam. Sí. Danki, danki maestro di ceremonia. Protocol ya a wordo sirbi. P'esey mi lo bisa dignitarionan, don, famia, demas invitadonan, amigunan, bon tardi. Pa mi naturalmente ta un privilegio di ta para akinan, pero mi ta solamente un simpel mensahero. Paso e peticion cu mi a haci pa na Gobierno di Corsou pa conopa nomber di Don Martina na un caya of obheto publico manera un plenchi na Corsou, mas yen na nomber di tur esnan ku ta konsiente di e balor grandi ku Don tin pa nos pueblo i pa nos komunidat. Ademas, e tur e trabounan pa yega e dia aki mas ye konhunto ku algun hende manera señor Eugène Cleopa, Steven i Robin Martina i mi secret agent of angel aya den e kas na Rooseveltweg, señora Suze Martina Giskus. Danki na esfuerso komun ku Gobièrnu di Kòrsou den reunion di Konseho di Minister di djarason 29 di aprel 2015 a konsedé nos petishon ku nos por ta pará akinan awe tardi. Danki na Prome Minister Ivar Asjes ku spontaneamente i inmediatamente a reakshoná bisando Don sigur meresé esaki. Un danki di kurason na nos Minister di Enseñansa i Kultura, señora Irene Dick, pa akseptá nos petishon i pa traha duru pa nos por ta pará den un tempu rèkòrt akinan. Danki tambe na nos flamante Minister nobo di Transporte, Komunikashon i Planifikashon Urbano, señora Susan Camelia Römer. Señora, konsedé esaki un pida di bo inhaalslag. Pero un danki di kurason ta bai en espesial pa tur esnan ku a traha tur e lunanan huntu ku nos, esunnan ku ta integrá e Komishon di Kaya. Un danki di kurason pa e pasensha, e trabounan ku boso hinka den. Mi sa nos a molestiá bos na hopi, email, telefon, WhatsApp, tur kos tabata drenta riba bosnan, pero ata nos pará akinan na e hecho memorabel aki. Damas i señores, pa relatá den algun minüt e kosecha di ochenta aña di Don ta imposibel. Tur loke el a hasi pa famia, pueblo i pais. Pero permití mi, permití mi di trese lo siguiente dilanti. Don a nanse riba e promé di mei 1935, riba e di 49 aniversario di e masakre di Chicago ku nos ta konmemorá mundialmente komo e Dia di Trabou, e Dia di Labor. Don ta yu di Nicho Martina i Inocencia Fecunda, famianan humilde den e Kòrsou kolonial di Bandabou. Bandabou, tera impregná dor di sodó di eksplotashon, sodó di eksplotashon, lágrimanan di abusu i sanger di e lucha pa libertat, sekuestrá dor di solo den tempunan di sekura, pero liberá Paulatinamente for di yubianan di oktober, yenando damnan di Barber i Lulumbé, rekargando posnan i tresiendo bida bèk pa mata animal i hende. E echonan aki, e konteksto sosial i e serkania di naturalesa lo ta determinante pa e futuro di Don. I despues di hopi esfuerso, pero mas aun kanamentu di hopi kilometer, Don a logra di terminá su estudio na Kòrsou. I e pugna di e stratifikashon sosial i e patronahe polítiko di e tempu aña a logra di haña un beka. Don a rekonosé e oportunidatnan ku nos pueblo i isla ta ofresé. Pero mester a enfrentá i konfrontá i lucha kontra e trabanan riba e kaminda pa mobilisashon sosial. Si bo lesa e historia di Don, su estudio, huntu ku sa kasá entonces Joyce, Hulanda, Trinidad i Merka, bo ta bai bek den tempunan ku Karakter, lealtat i perseveransia tabata hechonan ku bo ta buska pa traha p'e. Esaki tambe ta e periodo ku a yuda forma Don politikamente. Na Hulanda, naturalmente, e konvivensia ku e eks-kolonisador. Na Trinidad, e proseso di dekolonisashon i e frakaso di traha huntu di islanan den Karibe bou di The West Indian Federation. Na Merka, e emansipashon di e hende di koló i e asesinato di Dòkter Martin Luther King. Pero tambe e filosofianan di Gandhi i e lucha kontra e apartheid di Nelson Mandela a influenshá e pensamentu di Don. Pero ta e situashon na Kòrsou mes ku a kaba di forma e pensamentunan polítiko di Don, ku despues ku ya kaba nos a tin erna, statuut i staatsregeling, tòg hulandesnan europeo tabata biba den kasnan majestuoso den pueblonan ku nòmbernan di reinanan i pueblo den kasnan di tabla den huma di shèl. Shell na unda ta tin baño higiéniko pa e staf i pa tur sobrá un buraku den tera. I despues di e añanan turbulente di 30 di mei 1969, Don a bai den polítika. Dignidat humano ta sentral, hustisia sosial den tur libertat, di pueblo pa pueblo, solidaridat, Man limpi den gobierno. E hazañanan di Don den politica ta conoci pa nos tur. Su logronan electoral ta iniguala te awe y su logronan gubernamental ta demasiado. Pero tambe Don su actividadnan despues cu el a sali for di politica, su fomento di agricultura pa pueblo sikiera por come y su perseverancia di medio ambiente, medio maneho integral di awa, meresé nos admiracion y nos sosten y ta prueba y confirma cu Don ta un visionario. Pero tur esakinan ta no ta esun cos mas importante pa mi. Loke ta mas importante pa mi aun ta e ser humano Don Martina. Mi ta tin e placer y honor di traha hopi aña cerca di Don Martina y mi a conoce un homber humilde, honesto, di sivilisashon interno. Un hòmber ku no ta distinguí den rasa, kredo, prosedensia o kiko ta. Un hòmber ku no por mira inhustisia. Un hòmber ku ora e drenta un kaminda ta reina un ambiente di rèspèt. Pueblonan raramente ta produsí hendenan ku ta sobrebibí nan mes bida karnal, pero Don lo ta un eksepshon den esaki. Pasobra mi ta tribi di bisa ku pa loke trata historia di nos pais, Kòrsou, Don lo ta forma parti di e grupo selekto di lidernan eksepshonal ku lo keda grabá den historia i mente di nos pueblo komo lider eksepshonal i yu eksepshonal di e pais aki. Danki Don! Kòrsou pabien! Danki señor Munir Alam. Seguidamente nos ta haña un diskurso na enkargo di un historiadó ku hasi hopi estudio i investigashon i tambe bini ku publikashon riba diferente parti, episodio i aspekto partikularmente di historia di Kòrsou. Boso atenshon pa Charles Dorego. Komo ya a kumpli ku protokòl, permití mi pa hasi mesora uso di e poko tempu ku mi tin pa mi pone e kuadro históriko den kual Don a forma su filosofia polítiko i kon el a pone esaki den práktika. Tambe, kiko a distinguié komo un hòmber di e estado òf manera nos ta tende awor, estadista respetá. Un lider berdadero tin un vishon i un pashon pa guia. Semper e ta wak mas aleu i ta konvensí di e direkshon ku e a skohe. Don Martina a bai dilanti den pensamentu i akshon, pero sin pèrdè e relashon ku su pueblo. Lantá den kunuku di Kòrsou e por a akapará esensia di bida, konosé nos kultura, nos manera di aktua i e anhelonan di nos pueblo den periodo promé ku Statüt. Su pianan a keda firmemente ankrá den nos suela. Ku hopi perseveransha, determinashon i un mente habrí, Don a logra alkansá un nivel di konosementu haltu komo un hóben profeshonal riba tereno tékniko na Hulanda. Esaki no tabata fásil den su époka, nos a tende esei kaba, i Don mester a kana un kaminda difísil. Pero esaki a dun'é e forsa nesesario pa surpasá bareranan sosial i logra forma su personalidat riba un identidat propio i fuerte. Su estudionan mas avansá despues na Trinidad i Merka den e añanan turbulento di 1960 a dun'é oportunidat pa na un manera mas profundo analisá e raisnan di opreshon sosial i rasial i e lucha pa emansipashon polítiko. Den Karibe, un vanguardia progresivo a kuminsá skirbi historia mirá for di bista di e hende karibense mes i ku a emansipá for di sklabitut, servidumbre i kolonialismo i buskando un identidat propio. Esaki a influenshá su pensamentu i na Merka akshon fuerte pa derechonan igual di e hende di koló a dun'é un motivashon grandi, miéntras asinato di Dòkter Martin Luther King a hasi un impreshon profundo riba dje estando ayanan. Don a lanta den e époka di kolonialismo klásiko, pero alabes e por a eksperenshá e kambionan transedental ku awendia poko hende ta realisá nan nifikashon manera derecho di voto general siguí pa outonomia na 1954 i e yu di Kòrsou riba puestonan ku ántes no tabata alkansabel. Don, huntu ku algun otro hóben profeshonal, a komprondé ku no tabata sufisiente pa buska solamente un karera personal, pero ku mester a duna algo mas na pais. Sinembargo, ta e deterioro sosial na Kòrsou, sorry, i e akontesimentunan ku a kulminá den un forma dramátiko riba 30 di mei 1969 a hasi un impakto definitivo riba dje. E tabata konmové pa e pobresa i falta di espektativa di e masa grandi ku a keda marginá i ku a ekspresá esaki mas i mas den akshon sindikal, polítiko i síviko. Konfrontá ku desaroyo polítiko na Kòrsou kaminda patronahe, nepotismo i oportunismo tabata dominá, p'e tabata motibu pa sigui un rumbo distinto basá riba prinsipionan demokrátiko. E a skohe pa e filosofia di soshalismo basá riba balornan demokrátiko i dignidat humano. Esaki a bira e base pa su karera polítiko i Partido man a bira ekspreshon konkreto di su filosofia. Hustisia sosial i dignidat humano a bira su lema huntu ku man limpi kontra korupshon polítiko. Don Martina su impakto tabata ku el a trata na subi e kaminda distinto, hasi polítika na un otro manera. Man a bira yu di Don, Don a bira tata di Man. I for di 1979 e Partido Blou a bai hunga un papel importante i na sierto momento asta desisivo den polítiko di Antia. E personalidat di e lider, su mensahenan, su karisma polítiko a kontribuí grandemente den esaki. Den elekshon na 1979 el a saka e kantidat di voto mas grandi ku un polítiko antiano a risibí i añanan 80 pa gran parti a keda ku stèmpel di Don Martina. Don a gana kurason di su pueblo ku su integridat, su yamada pa kambio pa kambia aktitut polítiko i pone gobernashon riba un base di prinsipio. E mesun prinsipionan aki di otro banda a difikultá na sierto momento formashon di un koalishon i asina bo kai afó di gobièrnu bo ta kore e riesgo di pèrdè popularidat i esaki tambe Don a eksperenshá. Era di 1980 ademas tabata kargá ku retonan grandi. E krísis na Venezuela, baimentu di Shell na 85 i entradanan di offshore ku a baha drástikamente. Pa koroná obra, lucha pa status apart di Aruba a difikultá gobernashon seriamente i tur esaki a kousa tenshon, inseguridat i hopi hende ku a bandoná nos isla. Kambio di maneho ekonómiko pa unu basá riba liberalismo debí na e situashon krítiko di entrada i empleo, kombiná ku difikultatnan di struktura estatal a eksigí hopi di Don komo polítiko i mandatario. Sistema di koalishon kompañá pa individualismo i asta oportunismo polítiko, tantu entre partidonan komo den propio seno, a pone hopi preshon riba su integridat i liderazgo polítiko. Nos mester bisa ku Don a resultá ta tin e don pa balansá i buska hopi biaha e kaminda mas adekuá pa solushon. Nos ta kòrda Don komo e hòmber pensativo ku tabata tuma su tempu pa studia un problema i no bula tuma desishon. Ademas, su karakter respetuoso i íntegro a lag'é ku hopi amigu i atmirador tantu na Hulanda komo na otro partinan di Antia. E herensia di Don a keda bibu. E kaminda pa un polítika nobo. Den un otro forma esaki a bira base pa diferente otro partido i polítiko ku a bin dilanti despues. Pues e a pone un simia pa kambio polítiko aki na Kòrsou i Antia. Ademas el a mantené un estatura polítiko atmirabel. Por ehèmpel den e proseso pa yega na un struktura estatal nobo den añanan 90 i tambe despues, e tabata e sabio, e eminence gris, serka ken polítikonan a keda buska konsenso, konseho, sorry, asta ora e no tabata tin poder polítiko mas. Don a presentá kada bes atrobe su vishon pa un struktura estatal nobo, no semper kompartí pa tur, pero semper respetá. I Don por a skucha i no ta tin miedu pa adaptá su pensamentu, pasobra bida p'e ta keda un skol di siñansa. Don tampoko a laga frustrashon di bida kambia su aktitut pa ku hende, otro nashon i rasa. Ademas e no a keda para un kaminda. Na su edat respetá, e a bira e pionero di un agrikultura renasente. El a keda un ehèmpel pa nos i ku meresé pa keda rekordá. P'esei e honor awe ta pa bo. Forsa pa sigui lucha huntu ku bo kasá, bo yunan i bo kompañeronan. Don, danki. Danki señor Charles Dorego. Riba nos programa ta sigui awor palabra di un representante di famia di Don Martina. Mi ta pidi pa yu mayor di Don Martina, señor Steven Martina pasa di, ah sorry, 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 disculpa, mas yu mas grandi, mas yu mas grandi. Yu di hòmber di Don. E largura a pone mi pensa asina, disculpa. Steven Martina pasa dilanti i hiba palabra na e ocasion ceremonial aki. Pa coregi mi ta e yu di mas largu, pero esun mas chikí. Protocol a wordo sirbi di mi parti tambe dignitarionan, invitadonan, famianan presentenan, bon tardi. Ta toca na mi e honor di potreta Don como homber di famia, mi ta haci uso pa haci un poco mas amical y yega un poco mas cerca. Don laga nos ser reconoci cune como tata, wela, tio y ruman. Na mi e honor tan wela pa potretá Don. I ora mi a bai pensa kon nos por potretá Don den tres minüt, mi a yega na e punto ku den un palabra pa bo potretá Don, Don ta un hòmber di prinsipio. Ora bo mira Don, bo ta mira prinsipio. I prinsipio ta un kos sumamente fundamental. Prinsipio ta manera un vuurtoren, un lighthouse. Ora di skuridat, e ta trese klaridat pa direkshon. Ora di tempestat, mal tempu, e ta trese orientashon. Ora di klaridat, e ta trese afirmashon pa direkshon. Prinsipionan, esei ta don. Anto pa nos hasi e prinsipionan un poko mas komprendibel, laga mi ilustrá esakinan na algun dicho típikamente di don. Por ehèmpel, Laga nos traha duru ku frente riba nos sodó, nos lo logra. Sodó riba nos frente, nos lo logra. Danki pa e korekshon. Einan Don a siña nos ku nada no ta bin por nada, trabou tin, mester traha duru pa bo por logra algu i si bo traha duru, bo por logra éksito. Otro dicho di Don, Siña, siña, siña mi yu. Atkerí konosementu ta yabi pa progreso. Ku esei Don a stimulá nos pa siña, siña i sigui siña i esei te awe riba edat respetá Don ta apliká. Su mion amigu internet. I Don ta keda i nos tur eduká i forma nos mes. Otro dicho di Don ta, Be hard on the issue, but soft on the person. Ku esei, ora bo mira Don kritiká, semper e ta kritiká e ponensia, e issue, e prinsipio òf no prinsipio ku a wòrdu tené na dje, nunka e persona. Lastimamente, e dicho i prinsipio aki nos komo yu a konosé un poko mas riba edat avansá. Pasobra den nos tabata chikitu, anto Don a kabi drenta den polítika, bo tabata tin e karikaturnan den korant. Anto e muchanan tabata bin serka nos ku e karikaturnan i nan tabata bisa, Wak, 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 Don Martina Hombu pretu mahos barba shushi. Nos no tabata soft on the person. Moketa tabata kai. Otro dicho di Don tabata, Konosé bo derechonan. Eksigí bo derechonan. Bringa, lucha pa bo derechonan. Pero no lubidá bo debernan. Kumpli kabalmente ku bo debernan. Ku esei, Don ta siña nos ku en bèrdat bo por tin derecho, pero ora bo kumpli ku bo debernan kabalmente, mas forsa bo tin pa eksigí i logra bo derechonan. Tambe ta asina ku Don tin e pensamentu firme ku tur esnan ku tin un talento mester pone esaki na disposishon di desaroyo di pais. Sigur esnan ku haña oportunidat di bai studia afó, ora nan bini bèk mester pone nan mes na disposishon di progreso di pais. I den e diferente speechnan ku Don tabata tene, e tabata usa sierto proverbio. I un di nan ku a impaktá hopi ta di presidente Nyerere. I e ta bisa asin'aki, Go back to the people, live among the people, love them for what they are and build on what they have. Because for lack of vision the people shall perish. They look at us to enlighten their path. Ku esaki Don tabata kue nos kurason pa stimulá nos pa asumí responsabilidat pa duna nos kontribushon na desaroyo di Kòrsou. Tambe ta asina ku nos a topa ku Don den diferente momentonan, momentonan dushi, momentonan di gloria, momentonan na momento ku bo gana un elekshon. Sede ta yen, hopi outo, bandera, gritu, músika. Kontentu. Pero nos a konosé momentonan tambe di desepshon ora bo pèrdè un elekshon. Anto de repente sete ta ketu, no hopi hende. Ta tin hende si, pero entre esnan ku semper tabata t'ei tabata Don su señora defunto nos mama Joyce. Semper. I e yunan na momento ku nan tabata na Kòrsou. i rumannan i demas famianan. Anto na e okashonnan ei, ora a kabi konta tur e votonan, Don tabata subi riba mesa pa esnan ku tabata tei i tira su deskurso. I Don tabata duna e mensahe aki, Danki pueblo pa locual bosnan a honra nos cu bosnan voto. Lastimamente e bes aki pueblo no a honra nos masalmente cu e confiansa di e voto. Nos tin hopi trabao pa traha. Nos mester splica i aklará kisas mas. Pasobra tal bes e posishon ku nos a tuma di prinsipio no a wòrdu komprondé. Anto despues, wòrdu un ratu, despues Don tabata bisa, Pero, mi ta preferá bai den historia, manteniendo mi posishon di prinsipio i pèrdè elekshon, ku bai den e storia defraudando mi prinsipio i pueblo i gana elekshon. Esei tabata respirá Don Martina, hòmber di prinsipio, prinsipionan fundamental ku e tabata inyektá nos kuné i ku nos a sigui desaroyá. P'esei ami por bisa awor aki den famia Martina I tur nos amigunan, famianan tin e DNA di prinsipionan fundamental di Don, manera konsistensia, koherensia, transparensia, entregidat, lucha, wak dilanti, mantené prinsipio, hard on the issue, soft on the person, i al final ta e prinsipionan aki, manera nos a bisa, ta krea e lus den skuridat, e direkshon den tempestat i al final afirmashon di orientashon na momento di klaridat. Don, masha masha danki pa lokual bo a bo a nifiká pa nos tur, pa rumannan, nietunan, yunan, famianan. Danki pa tur e prinsipionan aki, es mas pa pueblo di Kòrsou. Sigui padilanti, danki i pabien ku e honor ku bo haña awe. Danki. Danki, señor Steven Martina. Na continuacion, Seth Wright lo deleita nos cu otro cancion, otro propio composicion y compaña pa Norman Moron. E pieza ta Yu Kòrsou Mi Ta. Danki Gibi. Permiti mi kibra protocol un ratu. Mi papia, mi papia di inmenso pa mi no cabe na mi no cabe na Cu bo permit y cu pueblo su permit, mi ta kere bo tin nada contra pa fo'i djawe nos titula e yu stima di bo aki, un amigo sera como Don Steven. I na pueblo di Kòrsou. Den laman Karibe tin un isla chikí. Di pueblonan ku a forma un patria stimá di seru na Kadushi sekura ku diabas un solo ku ta kima. Su playa natural. Kòrsou mi dushi tera, mi herensia i mi historia. Un pueblo ku su lenga, konsenshi kada kurason. Na unda ku mi biba, na unda ku abo bai, no nenga nunki bisa, ta yu'i Kòrsou mi ta. Un aplauso pa maestro Norman Moron. Kòrsou mi dushi tera, mi herensia i mi storia. Un pueblo ku su lenga, konsenshi kada kurason. Na unda ku mi biba, na unda ku abo bai, no nenga nunki bisa. Ta yu i Kòrsou mi ta Ta yu i Kòrsou mi ta Ta yu i Kòrsou nos ta Biba Kòrsou! Don! Danki na nòmber di Kòrsou. I Norman Moron. Don Martina semper a bisa ku enseñansa, pero prinsipalmente edukashon, un edukashon propio di Kòrsou, mester liberá pueblo di Kòrsou finalmente. Pero pa logra esaki mester di lider. Lider ku vishon. Lider ku liderazgo firme. Edukashon ta e yabi pa liberá pueblo di Kòrsou finalmente. Distinguido konkurensha, boso atenshon pa diskurso di Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Irene Dick, por fabor pasa dilanti. Protocol ta sirbi, pero toch mi ke cuminda nos señora gobernador y esposo y señor Don Martina, Don Dominico Martina. Mi ta cambie awe, Don Dominico Martina. Nos a tende awor ey cu tin un Don Steven tambe awe. Y famia, casa y famia tur, yiunan. Tur dignatario presente, tur invitado special un feliz atardi. Mi ta cuminsa cu un cita di e lema riba nos Rijkseenheid Boulevard, Steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan. E texto riba nos monumento cu nos a mir'e pa basta aña. Cu tur locual nos a tende, Nos tin un simbilasashon di e teksto ki den Don Dominico Martina. Nos historia ta konta ku riba diesnuebe di òktober 1955, despues di 1954 ku a firma Statut, a yega na e monumento na Nieuwe Haven, Fokkerweg, Rijkseenheid Boulevard. E lema ta bisa nos ku kada isla pará riba su mes ku su propio gobièrnu pero ku alabes pará kla pa sostené pa yuda otro. Den e mesun temporada ei a yega tambe na nombramentu di un parti di e kaya anekso na Rijkseenheid Boulevard komo Emancipatie Boulevard. E símbolonan aki a keda instituí den infrastruktura di Isla Kòrsou pa rekordá kada siudadano di kada isla di Antia Hulandes riba e balor di union, union den Reino Hulandes. E ta rekordá nos pa traha riba e proseso di emansipashon ku kada isla, kada pais den Reino mester enkaminá. Un definishon di emansipashon ta e proseso kaminda un persona òf un grupo di persona ta desaroyá te na momentu ku e no ta dependé mas di otronan pa dirigí su destino. E proseso pa libra bo di tur e opstákulonan ku ta stroba bo tantu Un persona individual komo organisashon òf pueblo, pueblo di Kòrsou pa logra libertat, igualdat i hustisia sosial. 60 aña di Statut ta 60 aña di kresementu den madures, den sabiduria. Ta momento apropiá pa generashonnan di awe i di futuro alkansá e konsiensia pa por traspasá e importansia di union, union i emansipashon. Emansipashon pa kada yu di Kòrsou. Emansipashon di pueblo di Kòrsou. Ta señor Don Martina tabata e orador di órden na momentu ku nos a konmemorá 60 aña Statuut den Reino. Esaki no tabata kasualidat. Na e okashon ei señor Martina a duna un análisis di historia di 60 aña tambe, indikando na unda kada isla di Antia Hulandes tabata den su desaroyo. Tambe dunando konseho kon kada unu lo por a sigui progresá. Nos ta sita su palabranan ku lo siguiente: Nos ta den un desaroyo kontinuo ku a konosé momentonan di triunfo, pero tambe momentonan ménos positivo. E proseso di duna kontenido na nos outonomia ta keda un proseso kaminda semper por mehorá. For di e tempu ei señor Don Martina a proponé pa enkaminá e proseso di mehorá gobernashon. E proseso di bon gobernashon. E empeño akí mester keda inspirá kada un di nos pa nos semper keda den búskeda pa mehorashon pa bienestar di nos Kòrsou i pueblo di Kòrsou. Don Dominico Martina tambe bo a indiká lo siguiente, 60 aña pasá, nos ta sita, E reflekshon ku mi a hasi riba e último 60 añanan ku mi a ilustrá atraves di algun suseso ta duna mi firme konvikshon ku e paso ku nos tin di dal padilanti ta pa elevá nos kultura polítiko ku manera nos ta ehersé nos poder polítiko. Poniendo di e manera akí énfasis riba normanan i balornan ku ta guia nos aktonan. Guia nos den nos trabou, indikando ku esaki por semper mihó. Mas aleu señor Don Martina a bisa, Mi ta konvensé den nos posibilidatnan di un desaroyo positivo na Kòrsou. Mi tin konfiansa den Kòrsou su posibilidatnan. Mi tin konfiansa den su pueblo i e mandatarionan ku el a i lo produsí. E palabranan akí di señor Don Martina di tantu tempu pasá tin mesun balor awe. Señor Don Martina a gradisí pueblo i spesífikamente di Kòrsou públikamente pa o oportunidat ku el a risibí pa e tambe por a duna su granito na desaroyo na tur siudadano. Ora nos analisá propio historia di Don Boro Martina nos a tende basta be di tantu historiadó komo yu, nos por konkluí ku señor Don Martina ta ehèmpel bibu di despliego di trabounan pa kontribuí na desaroyo emansipatorio di siudadanonan individual, organisashonnan en general i di nos pais en partikular. Sí, e espíritu di Statut di ta libertat, Estado nobo, outonomia. Señor Don Martina a demostrá ki demostrá esaki enkaminando e proseso pa respetá e derecho di outodeterminashon. Sí, ora e espíritu di Statut ta papia di igualdat, señor Don Martina a logra duna esaki bida kreando oportunidat igual den enseñansa ku eliminashon di repartishon di skolnan pòrnada i skol di plaka. Tambe a enfatisá solidariedat. E konsepto akí a haña bida den diferente akto di señor Martina manera liderazgo hopi firme, demostrando esaki durante di e sekuestro di avion di Arespostal na yüli 84. Liderazgo firme na introdukshon di impuesto pa uso di tera i awa na Bullenbaai pa medio di Shell. A para menasa di devaluashon di florin aplikando un maneho pa reskatá balor i konfiansa den e florin. A negoshá i logra ku Merka a otorgá Antia Hulandes e grandfather rights pa sektor finansiero internashonal. E konsepto manera sostené i kuida otro tambe ta haña bida den persona di señor Don Martina ku e siguiente aktonan, Promové desaroyo di agrikultura i plantamentu den kurá di kas. Promové maneho integral di rekurso di awa. Tur esakinan ta kontribuí na emansipashon i dedikashon di nos pueblonan. A hasi pa medio di lanta un movementu, un organisashon pa trese e kambionan aki. Pa kada oportunidat ku presentá, el a usa poniendo énfasis na e siguiente balornan. Nos a tende e yu tambe bisa nan, Konsistensia, rèspèt pa otro, sinseridat, seriedat, dignidat, kurashi i sentido di igualdat. Tur e balornan akí tur ta su prinsipionan ku ta kuadra ku e espíritu i motibu ku a introdusí e statut ei tambe na 54. Awor aki e ta simbolisá den e persona di Don Martina. Awe, algu mas di 60 aña despues di fecha históriko aki, nos ta agregá na tantu Rijkseenheid Boulevard komo na Emancipatie Boulevard, na e dos bulevarnan aki, e nòmber di un yu di tera, un yu di Kòrsou ehemplar, un luchadó di emansipashon, un persona ku a brega semper pa kada siudadano, pa Kòrsou progresá, pa Kòrsou emansipá. Añadiendo nòmber di un yu di tera luchadó pa emansipashon na e konsepto di Emansipashon aki, na e bulavarnan di emansipashon, ta un akto di onor i orguyo ku Kòrsou ta demostrá na e persona, na e yu di Kòrsou aki. Nombrando e don e dos bulevarnan aki tambe ta un símbolo di inspirashon i stímulo pa nos por sigui enkaminá e proseso pa emansipashon di nos pueblo. Pa e motibu aki i di e balornan di ku Demas Don Martina a demostrá na su pueblo i pa motibu ku pa medio di e balornan aki a yuda konstruí nos nashon fungiendo komo un ehèmpel klave, komo un inspirashon pa henter pueblo, Pa gobièrnu di Kòrsou nos tur ta konsiderá ku ta mas na su lugá pa honra e siudadano, e yu di Kòrsou ehemplar aki, uniendo dos bulevar i doniendo nan su nòmber. Luchadó pa dignidat humano den tur sentido di palabra. Pa medio di e akto aki, señor Don Martina, famia, Kòrsou i gobièrnu di Kòrsou ke gradisí pa tur trabou meritorio ku a hasi durante di henter su bida. Ku e espíritu, ki espíritu? Ku e karakter, ki karakter? Señor Don Dominico Felipe Martina yu di Kòrsou a demostrá. E tiki nos por hasi bèk aki. Danki na nòmber di pueblo di Kòrsou, danki na nòmber di gobièrnu di Kòrsou. Nos ke gradisí bo i mi ke yega pa dun'é na pueblo di Kòrsou un brase fuerte. Un brasa ku sigur tambe lo bai den historia. Danki Minister Dick. Nos ta continua mesora cu discurso di Minister di Trafico, Transporte y Planificacion Urbano, Sra. Susan Camelia Römer. Sra. Camelia Römer. Danki. Señora Gobernador y dignitarionan, permiti mi tambe di considera e protocol sirbi, pero mi ke cuminda señor Don Martina muy special, e sa cu mi ta un hende cu tin masha hopi admiracion p'e. Mi ke cuminda su señora y su yunan, su ruman Pedro, y mi ke keda sin saluda tambe señora Maria Liberia, cu tambe mi tin masha admiracion p'e. Mi tin ku bisa ku m'a pensa largu kon lo mi introdusí òf kiko lo mi bisa. Anto m'a disidí tòg ku ta ku e diferente ángulo di señor Martina su bida, laga mi bisa ku mi tabata tin e honor di sirbi den Staten na un edat relativamente yòn, m'a bira minister, anto m'a sirbi bou Maria Liberia komo minister presidente. I mi tabata bai Staten. Anto un di mi promé enkuentronan, i ta esei a duna Señor, duna mi e kariño spesial ku mi tin pa Don. Eigenlijk ta poko dia mi a kont'é un parti di dje, en tabata sa, pasobra mi tin ku bisa bosnan, bosnan tur sa nos ta partidonan polítiko diferente, anto tin bia maske bo tin atmirashon pa un hende, bo no ta papi'é, pasobra Ya, bo ta kontrinkante polítiko, pero nunka nos tabata enemigu polítiko. Esei sí mi tin ku bisa, semper tratando otro ku rèspèt. Anto, ami tabata yòn, anto mi tabata hopi mas fèl ainda ku awor. Awor aki mes tin ora ta dominá mi, ta dominá mi mes. Pero e prèt tabata ta ku e promé bia ku mi a bai parlamento, anto señor Rufo McWilliam, ku tambe ta bon konosí, a bisa mi Kòrda bon, ora bo drenta den Staten ku nan bisa bo un kos, bo no ta tuma nada. Bo tin ku para duru, anto bisa tur hende presis ki bo ke men straight, paso si bo tuma, bo ta wèg. Mi ta kòrda duidelik esei tabata mi instrukshon. Anto m'a bai Staten, tabata tin señor Martina, pero tabata tin otro hendenan ku no tabata tin mesun konsiderashon. Anto M'a bai bastante fèl, anto eigenlijk fèl kontra tur hende, sea ku nan ta papia fèl ku mi si òf no. Anto mi ta kòrda te awe un kos ku mi ta spera ku ami tambe lo por a siñ'el di señor Martina, ku despues di e reunion ei el a bisa mi, Susie, tal i tal kaminda loke bo a bisa no tabata korekto pasobra ta tal i tal artíkulo di ILO, anto eigenlijk bo bo no tabata korekto den bo ponensia. Anto mi a keda wak mi di kuné, Señor Martina, pero dikon bo no a bisa mi den parlamento? Anto mi sa ku Don ta kòrda, Don di ku mi, pasobra kada hóben ku drenta polítika Bo tin ku sostené pa bo kria lidernan pa bo pais. E kos ei mi ta bis'é, mi ta haña asta kippenvel para akinan, pasobra kòrda bon, nos dos partidonan, nos tur sa, ta titanan ku tabata bòts den otro. Un Don Martina, un Maria Liberia Peters, titanan ku parti grandinan di pueblo Trasi nan i ku kada un nan pensamentunan di prinsipio. Ta esei tambe tabata un kos ku mi a atmirá semper den Don Martina, pasobra e ta un hòmber di prinsipio. E ta lanta i kai ku su prinsipio. Anto su prinsipio di hard on the issue, soft, eigenlijk e ta bisa on the man, nos a emancip'é cambi'é on the person, pero ta gewoon on the man Don ta bo ta bisa, Don a aplik'é riba mi. Anto e kos ei mi ta bisa ta e tipo e kosnan awendia ami ta e politico laga nos bisa di edad medio, un tiki mas grandi, bo tin ku sa e kos ei pa bo kultivá talentonan No solamente den bo propio partido, pero pa bo duna oportunidad den e otro partidonan tambe. Y Don a sigui, nos nos no a mira solamente Don den politica, pero ora cu Don a sali fe politica, Don ta dedicando na un cos cu ta hopi mas esencial cu hopi di nos ta realisa. E manera cu mundo ta bayendo, e manera cu kisas. E manera ku kisas nos por drenta den problema ku kuminda, ku bo no por abastesé bo propio pueblo, anto Don tòg ta dediká. En tin pakiko, e tin su penshun, e ta trankil, e por sinta kuida su matanan na kas sin kansa su kurpa sali eifó, pero e no por, e no por. Paso ora bo kurason ta pa e pueblo aki, Ora ba sa di sakrifiká i nos grandinan den polítika di kua Don ta rekonosedamente unu, bo no por sin ta ketu. Bo no por keda sin traha pa e pueblo aki. Bo no por keda sin sakrifiká, bo no por keda sin desaroyá. Ta p'esei Don ta desaroyá plantashon. Ta p'esei Don ta yama nos atenshon, i mi ta mira miembronan di Parlamento sintá akinan tambe, Yama nos atenshon pa maneho di awa. Hende no por sobrebibí sin awa, hende no por sobrebibí sin kuminda. Anto, un hende manera Don, un hòmber di prinsipio, un hòmber ku ta mira su pueblo, un hòmber ku ta mira su teritorio ku el a traha p'e bai atras, E ta yama nos atenshon pa nos dediká na esei. P'esei mi ta bisa bo, Don, si mi ta imagen ta asina direkto, no solamente un plenchi òf un rekordatorio físiko bo meresé. Ta p'esei, den preparashon i un dje dianan aki ta sali di parti di gobièrnu di Kòrsou e dekreto gubernamental kaminda nos ta pone huntu, manera nos a diskutí, un grupo di hende pa bai den e maneho di awa. Paso muchu mas nos por demostrá e gradisimentu ku nos tin, i nos tin'é, tur hende promé ku mi a ekspres'é, nos por ekspres'é tambe den kontinuashon ku bo trabounan asina importante. Danki un biaha mas pa huntu y mi no por keda, mi ta spera niu hende tuma mi na malo, pero ami no por keda sin menciona Maria Liberia, pero danki na bo huntu cu Maria Liberia cu ta e hendenan cu tabata ehempelnan pa mi, cada un den diferente calidad y diferente talento di nan persona, con un hende mester biba, biba p'e pueblo, e palabranan cu bo yu Mas chikitu pero mas largu. A sita, bai bek bo pueblo, sinta papia ku bo pueblo, anto sali fe kaminda bo pueblo ta pa bo edifiká. Danki pa e lèsnan ku bo a duna nos i mi ta primintí bo ku pronto e dekreto ei lo sali pa formalisá i ankra e trabounan ku bo ta hasiendo awor aki atrobe pa nos pueblo pa nan por kontinuá. Danki na nomber di Kòrsou. Danki Minister Camelia Römer. Nos a tende awe sigur awe tardi hopi logro di Don Martina. I awor por ehempel Minister Dick a menshoná diferente Tras di otro, ku mi ta sigur ku hopi di nos a kòrda diferente di nan. Sigur esun di skol di pornada i skol di plaka ku a bin un eliminashon di e repartishon ei. Pero unu ku a lanta worde tambe hopi tòg rekordatorio di miedu, spantu, tenshon ku ta tin tambe ta esun di e liderato bèrdat durante di avion aeropostal. Aki na Kòrsou. Anto ku Kòrsou ta ta den un tenshon enorme. Pero komo awe mi ta sinti ku tin un ambiente un tiki lòs, mi ke kòrda tambe riba un ekspreshon ku a bai den historia, Agua con ijs. Pa tòg un kinipi wowo ta interesante den un momento asina aki. Sigur un tenshon ku ta tin, mi ta kere si tambe a baha hopi tenshon e momento ei na Kòrsou. Tremendo. I no lubidá e diskurso nashonal na televishon ku a para inmediatamente tambe e wega di plaka piramid. Asnei tin hopi mas. Awèl e hòmber aki E politico di puro cepa aki, e estadista aki, ta bay haña awe Nòmber di kaya, den e kaso aki un bulevar, e bulevar ku ta flankeá nos aki. Nos ta pasa awor pa e akto di develo di e bòrchi di e bulevar ku ta karga nòmber di Don Martina. Atenshon, nos ta kuminsá dies bai abou, dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, un i develo di e bòrchi ku ta indiká pa nos por lesa Emansipasi Boulevard, Dominico F. Don Martina, luchadó pa dignidat humano. E bòrchi a keda develá. Nos tin boulevard nobo aki na Kòrsou. Danki pa tur trabou. Danki spesialmente for di Merka pa Don Natania Lor. I pa inmortalisá e momento aki tambe ta bon pa nos gobernador ta huntu ku nos i tambe Minister President pa inmortalisá Don Natania. E bulevar aki pa e persona ku ta kara nòmber di e bulevar pa Kòrsou kema dilanti Pastor Curtis Meris pa e hasi e parti di bendishoná e bòrchi. Tur otro por sinta, pero laga esnan ku hasi e akto di velo si keda para un ratu. Tur otro por sinta. Tabata kere den dje ku pa 2000 aña despues ainda nos Ku kada isla, kada pais Nos den ta Reino kere ku mester nos tin enkaminá. futuro, danki na Dios, pero tambe danki na hendenan manera Don. I esaki ta un dje maneranan kon nos komunidat tin ku keda rekòrdá e persona di don den nos bida pa nos por tene semper na haltu komo hóbennan, papiando na nòmber di tur nos hóbennan, prinsipio. Prinsipio i liderazgo, disiplina i rèspèt, di bèrdat, hard on the issue but soft on the man. Anto si nos apliká esaki, nos komo hóbennan lo bira lidernan kampion. Kaminda nos no tin nodi bai kumpra bukinan di leadership na Merka, pasobra nos tin bukinan di lider ku ta na bibu meimei di nos. Señor Ben, danki, danki, danki di kurason. Mi tin un apresio masha, masha grandi mes pa bo. Esaki ta di dos oportunidat ku mi tin pa presensiá un akto asina bunita huntu ku bo persona. Nos tabata un be tambe na Barber. N'e tereno di agrikultura, kual señor Steven Martina tambe den un buki tokante aspekto finansiero a skibi ku e parti di agrikultura tin un un forsa grandi pa por blui. E pastor ta on riba tur tereno. Metei. Laga nos ban pidi Dios su bendishon. O Dios Todopoderoso, nos ta gradisí Bo, Señor, ku atraves di añanan Abo ta e Dios ku a demostrá nos ku nunka Bo ta bandoná nos. Meimei di nos bo a lanta lidernan ku ta kòrda nos riba prinsipio, norma i balor, pero tambe lidernan ku a aktua di akuerdo ku bo boluntat. Tata awe nos ta gradisí bo pa e lider di nos komunidat, señor Don Martina. Nos ta yama bo danki ku abo a yam'é i ku e a bisa sí. Nos ta yama bo danki p'e amor i e zelo ku abo a lanta den su kurason p'e por sirbi e pueblo aki den spiritu i bèrdat. Hasi di nos, Señor, ku konos'Ele, por skucha i por tuma su bida semper komo un ehèmpel di kon ta lidernan di nos komunidat. Hasi ku e desvelo di e bòrchi aki ku lo keda pa semper rekòrdá e gran hòmber ku Don Martina ta pa nos komunidat, sigui enkurashá den nos ku ta hóben pa nos tambe por krese i bira lidernan kampion p'e komunidat aki. Nos ta konfia den bo, Señor, pasobra meskos ku aba yama Don, lo bo sigui yama hopi Don mas den nos komunidat pa nos por engrandesé norma i balor i duna liderazgo n'e komunidat aki. Tur esaki nos ta pidi bo pa medio di Kristu nos Señor. Amèn. I ku bo bendishon ba riba e bòrchi, Tata, Yu, Spiritu Santu. Amèn. I bendishon di Dios Todopoderoso, Tata, Yu, Spiritu Santu. Amèn. Un bia mas danki, Señor Don Martina, di kurason. Danki na nòmber di henter iglesia. Danki, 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 di kurason. Gradisí Dios Todopoderoso. Ami no ta pastor, ami ta kreyente. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera manera na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia. I pordoná nos nos deber, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra Ma libra nos di malu. Histórico aki y mi ta pidi ora pa di mes Señor Don Martina bini dilanti un biaha mas pa ricibi e decreto y claro nos tin tambe Minister Dick y Minister Camelia Römer pa por haci entrega di e decreto. Nos ta haci aki dilanti banda di e borchi cu a keda devela. Un persona ku a nifiká hopi tambe den henter e historia di emansipashon. Nos ta kòrda riba Willy Franco, nos ta kòrda riba bandera di Kòrsou, nos ta kòrda riba patriotismo. I ta bon pa bisa ke ta su eha tambe. Amen. Nos ta haya. Canta mi pais di su solo cu ta kima, di su bientu cu awa blauw cu ta rondone tur dia. Mi ta canta mi pais di su playanan bunita, for di skini Watamula te Dobla skini Pemba. mi pais, di mi himno y mi bandera, un canción pa mi pais, mi cadáver cu mi tumba, mi ke canta mi pais, mi sinti mi huesi lomba, unda tula brion cu piar, a siña lanta core hunga, mi ta canta mi pais, di su suela kleps baranca, for di Cerro di Cristal, te mas leu cu Cerri Guama, mi ta canta mi pais, di mi himno y mi bandera, un cancion pa mi pais, mi cadaver cu mi tumba, mi ta canta mi pais, mi cadaver cu mi tumba. Tambe nan ta bisa, Na wetula me kono pa wetula. Ta riba e patronchi bieu mes ta sigui. I biña ma bieu ma bon. Set right! Staten tabata bai cambia e ley di derecho di autor. M'a yama bo bisa bo mester tuma en consideracion derecho di autor di artistanan. Por ehempel, na Merca Obama bai canta Happy Birthday na pared pasobra e tin un paga derecho di autor. Na Hulanda e mucha muhe Jinek, mucha muhe Jinek, e tin den su programa e keda pasa un esena di un gol masha spektakular den PSV, un hungadó di PSV. Nan di kuné derecho di autor. Mi ke papia duro ku mi tur mi rumannan fotografo, rumannan di radio, di televishon. Na Hulanda tin kanalnan ta kore ku kosnan lokal ku e artistanan lokal no sa. Mi no ke forma ningun konstelashon pero ta emansipashon mi ke logra. Mi ta kere ku Kòrsou un apelashon, yamada na klero dilanti, no klero so, pero na na mandatarionan dilanti sintá. Nos principantenan, abo como un sostenedor di tempo, mi ta kere cu nos mester, igual cu nos ta enfoca na desaroyo p'e hoben den su parti cultural, su expresion liber, nos mester pone base pa e derecho di autor, e respet di propiedad intelectual. Awe tardi nos ta liber, esaki no ta ta riba programa, pero si ta riba riba programa pa nos extende na Don di curason un aplauso. Ami ke sinku minuut, pero no e wan cuanto boso ta wanta. Un aplauso Don. Danki, danki. Don, pasa dilanti, pasobra mi ta sigur ku awor aki Don mes tambe ke bisa algu na nòmber di famia, nòmber di Don mes tambe. Despues di tantu kariño, di tantu elogio, di tantu ekspreshon. Ku mi lenga bira pisá. Mi ta yen. Yen di emoshon i mi no ta laga nan basha bou si. Señora Gobernador Lucille George Fout i señor Herman George, señor Ministro Presidente Dòkter Randers Ivar Asjes, señor Presidente di Parlamento di Kòrsou, mi eha, Mike Franco, señora Minister Señora Dick, Señora Minister Römer, dos mandatario cu a firma e decreto, bosnan a gana un sunchi riba bosnan frente di mi. Señor Ministro Whiteman, Señores parlamentario, invitadonan, damas y caballeros y natural mi famia, mi madrasa, mi señora, mi yunan, nan señora, Mi nietonan, dos di ocho ta na Kòrsou. Kompatriotanan, segun e programa ta toka mi pa ekspresá palabranan di gratitut, di danki. Dikon? Pa kuminsá kuné, mi ta kontentu. I mi ke fia awe tardi un frase di un konosido homber deportivo, Shurandy Martina, Ik ben blij. Mi señora ta kontentu. Mi yunan ta kontentu. Mi rumannan ta kontentu. Mi madrasa ta kontentu. Mi bisiñanan ta kontentu. Mi amigunan ta kontentu. Invitadonan ta kontentu. Kontentu ku gobièrnu di Kòrsou a tuma un desishon ku hamas mi a soña kuné. Nunka mi a soña di mi nòmber lo ta renominá un otro nòmber di un kaya aki na Kòrsou. Awe el a bira un echo. Un echo riba un proposishon di dos dama minister i riba un petishon hasi di un di mi amigunan di tur tempu kompañá ku Eugène Cleopa, un otro amigu di tur tempu, i mi dos yunan hòmber, ke men Irvin Muniralam, Eugène Cleopa, Stephen i Robin, i tambe e komishon di nominashon di kaya i e Departamento di Enseñansa i Kultura, mi tin entendí ku ta siman i lunanan largu nan a interkambiá i a sinta reuní pa yega na e desishon aki ku Gobièrnu di Kòrsou enkabesá pa señor Asjes ta tuma e desishon. Awe nos ta ekspresá un berdadero danki. Un berdadero danki ku e kaya aki, e karetera aki, i mi ke reda algu ku awe meinta m'a subi internet pa komprondé e diferensia entre kaminda, kaya, bulevar, avenido, tur e nominashonnan aki ku ta duna konekshon di un punto pa otro. I mi tin ku bisa dia mi a tende ku e petishon a wòrdu hasi i ku gobièrnu a disidí, mi a pensa banda di tur e emoshonnan ku esaki a impulsá serka mi i mi famia, kiko esaki realmente ta nifiká? I pa ser sinsero, E rekonosemiento aki banda di ta un honor berdadero, e ta insentivá mi pa duna di mi parti manera nos a kanta un ratu pasá pa e isla aki prosperá. Si un insentivashon komo ku mi tambe tin hopi soño ku no a keda realisá ainda. I kada dia mi ta pidi Todopoderoso pa duna mi e forsa pa sigui purba, pa sigui purba, pa move frontera, pa mira ku nos por drecha mas kos aki na Kòrsou. Nos tin hopi kos pa drecha i kada granito ku un di nos por kontribuí kuné ta un paso mas ayá. Pues, e bòrchi aki, kisas despues. E parti nort di e boulevard, no, parti zuid di e boulevard y e parti nort di e boulevard, pa mi ta un incentivacion pa sigui, sigui duna mi parti te dia Todopoderoso bisa, Te aki mi ta laga bo yega. Y mi ta reza tur dia p'e dia ey ta leu, leu, leu. Y mi tin cu expresa e ultimo palabra cu a trel mi. Ta expresionnan di señora Minister Römer cu riba su lessenaar tin un decreto of por lo menos e ta formulando un decreto. Mi ta masha masha contento y mi ta kere mi amigonan kunukero cu ta presente awe tambe ta contento. Y nos lo hiba e mensahe aki den tur skina di Kòrsou cu shownan solo ta bay sali pa kunukeronan aki na Kòrsou. Señora, masha masha danki. I mi tin ku bisa Muni, el a reservá den programa tres minüt pa mi. Mi a bis'é, Muni, polítiko semper politico. Y bo sa cu ser politico ta nifica fabrica di palabra. Pero como homber disciplina mi ta sigui su forma di organisa e atardi aki. Y shonan, danki bos cu bosnan presencia, danki p'e palabranan bunita. Mi tin cu bisa bo cu danki pa mi color bo sta no mira cuanto bia mi a cambia di color. Danki. Potret importantisimo pa Don awe tambe. Un poco mas sonrisa riba e cara, un momento historico pero di hopi alegria tambe nos ke mira riba e cara expresa. No sa ke solo tambe ta traha un tiki e cara si pero purba traha ke solo ei. Nos ta bai pa e parti clausura oficial dje programa ku himno di Kòrsou ku ta keda interpretá pa Ced Ride i kompañá pa Norman Moron. Lanta nos bos ban canta grandeza di Corsou, Corsou isla chikitu baranca den laman. Corsou nos ta stima bo ariba tur nacion. Bo gloria nos ta canta di henter nos corazon. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe di logra den tur tempu victoria cu trabou. Bandona di nos parti p'e isla prospera, laga nos uni forsa. felicita Don Martina y famia. Pero nos ta bay prome pa e brindis. Ya nos ta haya aki esnan cu ta presenta no esey. Nos ta tuma nos kelki pa nos brinda pa Don Martina, su famia, su trabounan cu el a eherce y claro pa e boulevard y pa henter Corsou y tur e pais pa ser conoci. Mi ke kanta mi pais Di su solo ku ta bria Di su bientu ku awa blou Ku ta rondon'é tur dia Mi ke kanta mi pais Di su playanan bunita For di skine Watamula Te dobla skine Punt Cañon Aina mi kanta mi pais Pa mundu sa unda e ta keda Mi ke kanta mi pais Fo'i mi lombrisia bou den tera Mi ke kanta mi pais Mi sinti mi wesi lomba Unda tula brion ku piar A siña lanta kore hunga Na mi kanta mi pais Di su tera klef baranka For di seru di Klistof Te mas leu ku Seriwama Na mi kanta mi pais Di mi himno i mi bandera Un canción pa mi pais Mi cadáver cu mi tumba Un canción pa mi pais Mi cadáver cu mi tumba. Na mi canta mi pais Di su tera klef baranca For di Cerro di Cristof Te mas leu cu Seriwaba Na mi canta mi pais Di mi himno y mi bandera Un cancion pa mi pais Mi cadaver cu mi tumba Mi ke canta mi pais Mi cadaver cu mi tumba. Den laman Caribe di un isla chikí Di pueblonan ku a forma un patria stimá Di seru na kadushi Sepura ku diabas Un solo ku ta kima Su playa natural Kòrsou mi dushi tera Mi herensia i mi storia Un pueblo ku su lenga Konsenshi kada kurason Na unda ku. biba na unda ku abo bai. No nenga nunka bisa ta yu'i Kòrsou mi ta. Kòrsou mi dushi tera, huntu nos a forma un pueblo ku su lenga, konsenshi kada kurason. Na unda ku mi biba i na unda ku abo bai, no nenga nunka bisa ta yu'i Kòrsou mi ta, ta yu'i Kòrsou mi ta, ta yu'i Kòrsou mi ta. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansa, abri ku bo pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bista na kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais, pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, Konsenshi pa dianan kla.